Maannakkullu aallakaatilerparput taartalernerani taama qulequtalik. Kattatsi Ludvigsenip KNR-imut nassiussimasaa Ulloriannguaq Christiansenimit 1991-imi atuarneqartoq. Atuagassara siulleq qulequtaqarpoq Ilivitoqqap oqaluttuuppaanga Kattatsi Ludvigsenip raatiumut nassiussaa. 1967 aggustisi naajartulersoq nukaralu kujatitsinnut qeqertap angisuup eqqaanut saarulleqarluartartumut aalisariarpugut. Taannalu qeqertaq illukorpassuaqarpoq. Ilami allaat maannamut issup uukkaanerini amminut allaat uukkarussat takussaajuartarput. Nataarniarfitoqarsuusarsimagamilu eqqaalu piniarfigissuulluni ilivitoqarpassuaqarpoq kuisimalerinerullu kingornatigut najorneqartuartarsimagami sanningasulinnik iliverpassuaqarlunissaaq. Aalisaraluarsinnarluta amerlavallaanngitsunik pisaqarluta anersarissigaluttuinnarmat aasiit avangasik pujoq qalliuttarluni igajartuinnarallarpugut. Tulalluta aqajaqqut singuleruloorlugit igalerpugut anorikillitsigisaa. Nukara igasoq kuunnguamut nalunngilluakkannut imeriartorpunga. Imereerlunga eqqaanut ivigarinnersamut innakarpunga. Atalu qulinniit qooruartannguamiit inuk nuiartulerpoq. Sininngilanga oqimangernangalu. Oqimangertummi timitit artulerlugit nikisissinnaajunnaartarpaat. Tungaanut pallortiterpunga. Nuilluarluni ammukarusaalerpoq arriitsunnguamik. Tuililimmik takusimanngikkaluarlunga paasivara tuililik ungersorsimasaminik saanertai qaqqorisseruloorlutik. Natsii amiinik qarleqarpoq erisaanillu kameqarluni. Angut aakajaajuvoq iluserilluni. Tunginnullu arriitsumik ammukarusaalerluni. Nukara orninniarlugu ingikkaluarpunga. Paasigakkuli angut eqqissisimalluinnartoq unitsitaaginnarpunga. Siuninnguanut pivoq. Uatsinnullu nakkutiinnalersugut oqalerpoq: Ersigissanngilarma, siulivit ilagaannga, eqqissinerussuunga oqaasissakka tusarnaatsiakkit. Taamalu oqarluni meterit pingasut missaanni ungasissuseqarluni issiterpoq. Kiinaatigullu taqatsup nujaaniit kuussimasup panerneri qaqualuttuinnaapput. Nangipporlu: Marloriarlunga kinguaatta ilaannut oqaluttuusseriartarsimagaluarpunga. Qimarratigisarsimavaangali. Qujanaqaaq illit tatitugavit, imaallaat oqaluttuareeruma eqqissisinnaanngussuunga. Taamanersuaq nataarniarpassuuvugut. Piliagullu siulliit panereersut nunaqarfitsinnut siutereerlugit kingulliit panersiataaginnalersimavagut. Ii, taamanikkut soorlu ullumikkut sila, avangasik allaaqqik pujorli qalliukkaangat suersiimeqqittarluni. Ataatama inerteraluaraanga karratsinnut Ikkarlussuup eqqaanut nutaartuassarsiorlunga avalappunga. Tissukatsiaannaq qangali naatereerpara. Nakanniaranilu ilaguutiinnarpoq. Qanillilermat allagiartuinnarpara. Pileriarparalu ila nataarnaq. Niaqussaralua meeraaqqap niaqoraa qarsorneq. Nujaalu arnaq utoqqaap nujarai qilertiminillit. Allerna qimmit meqquisut takitigisuni meqqoqarpoq. Paperussaraluanilu inuup isigassui aalataarusaarput. Aalisaatiga kipiinnalerigalu tassanngaannaq nusuppaanga kinngutillunga. Ipitsereeramingalu aalisaatiga kipillugu qimappaanga. Unnukkut Ujarlersuup aatsaat nassaaraannga nusuttaallunga ajunaarsimasunga. Pasitsattoqanngilarluunniit pikkagaallunga ajunaarsimaninnik. Tamassaavorlu maannamut eqqissisinnaanngissutiga. Soorlu oqarfigereerikkit kiisami tassa eqqissisinnaanngussuunga anersalunnguaguna. Paasivat inuup inoqamminut singasup iliusai qanoq ajortigisinnaasartut. Taamaakkaluartorli ilissi qaamasumik tornaqarnerartartusi. Iliuuserisartakkasi amerlasoorpassuit uatsinnit pitsaaneruneq ajorput. Uagut tornaarsuup ajunngitsup peqqussutai malinniartaqaagut ajorsaleqqunata. Aammalu iluamik pigutta toqugutta piniarfigissorsuarmut pisinniarmatigut illeriniartarparput. Nalunngilarpullu ajortumik iliortarutta asajunnaassagaatigut. Uagut ilissinnit nikagineqartarpugut toquguttalu pilluarfissaqannginnerarneqartarluta. Taamaanngilarli. Aliasuutigisarpara ilissi qaamasumik neriulluarsaarisumik tornaqaraluarlusi asanneqqusineri iluasaaqqusinerilu malilluarsinnaannginnassigik. Inuulluaatissarpassuit pigisasi silaqassusersi atorlugu ingerlakkaluarussigik pilluassagaluaqaasi aali qaamasumik tornallit. Ilami tupinnartorpassuarnik peqarpusi. Piumagussi umiarujussuarnut qeqertatut angitigisunut ilaallusi aallartarpusi. Illorsuasi qaqqatut angitigisut. Uumasut nipiliortut iluinut ikigussi nunakkut aallartarlusi. Torninngikkaluarlusi illup iluaniit inoqatisi ungasikkaluartut oqaluuttarpasi. Piumagussi uumasorujunnut ilaallusi silaannakkut aallartarpusi. Nerisassarpassuit pilluarnartut perlertoqassanasilu. Ilisimangaalerassi oqaatsit paasinanngitsut atorlugit oqaluumallusi. Tamakkuinnaalluunniit pigigaluarussigit qanoq pilluartigissagaluarpisi? Ajoraluaqaarli imiusarsuaq najoqqariarlugu qimmisoq qaasuttutut allaat iliulersarpusi. Toqutsisarlusi, unataasarlusi, allaat silaqanngitsutut iliortarlusi. Nallinnaraluaqaasi aaligooq qaamasumik toornallit toqutseqqusinngitsumik asanneqqusisumilli. Ila toornarsi saamasimaqaaq. Uaguugussi qassinik pillartittassagaluarpisi? Qujanaqaaq kiisami oqaasissakka kinguaatta ilaannut oqaluttuarigakkit. Eqqissisinnaanngorpungami qanoq pineqarnera kiisami oqaluttuarigakku. Qasseriarlutimmi taava kanani kitaatungitsinni ilivitoqqat qulliit kimmut pingajuanniittoq niaqora tigullugu misissortarpat. Maannalu nukkavit takuniarnialermatit ungagigaluarlutit qimaannalerpakkit. Eqqaamaniarullu toornassi qaamasup piumasai maleruassagussigik inoqatinnguasi asaniarsigik. Taamalu oqarluni arriitsunnguamik nikutserpoq. Sivisujaamillu isigeriarlunga aterfimmigut qummut aallarpoq. Tarrittorlu nukara nuivoq oqarlunilu qangali qalanneqarluni. Nikuippunga malilerlugulu. Nerereeratta oqarfigaara Kitaatungitsinni pisuttuaqatigiumallugu. Ingerlavugut ilivitoqarlu oqaluttuussisima oqaatigisaa tikikkatsigu Niaqoq qarsorneq tiguara nukaralu oqarfigalugu: Tassagooq siuaasatta ilaata pikkagaalluni toqutaasoq Niaqua. Ilivitoqarlu taanna sumiittoq qaquguluunniit puigornavianngilara. Kattatsi Ludvigsenip allaaserisani taama naggaserpaa. Taggit Naasaaq oqaluutinngorlugu Naasaarpoq. Sumi iluanngitsumik pisussaqarneranik isumaqartillugu kalaallit oqaaseraat. Taggit taanna ilinniartitsisup Nikolaj Rosingip kalaaleqatimi ilarpassuinut eqqaamallualersippaa Kaptajn Marriattip atuakkiaa Den flyvende hollænder, Hollandimiu timmisoq, nutseramiuk taggit taanna Naasaaq eqqorluartumik qulequtsiullugu. Tassa atuakkap qallunaatut taaguutaa nutsiinnavinnagu. Atuakkiarineqartorlu tassa umiarsuaq aliortuanngortoq umiartoqassatillugu takkuttartoq. Taanna itsarli oqaluttualiaavoq, qallunaatuunngorlugumi saqqummiunneqaqqaarpoq ukioq 1839. Naasaarneq imaluunniit naasaarfigitittarneq tusarnaartaanngeqaaq. Inuit ilarpassuisa misigisarpaat. Tamakkulu pillugit oqalualaanik ilaatigut raatiukkut tusartareerpugut. Maannakkut eqqartorneqartussaq aamma taamaappoq. Nunatsinnili pisimasuunngitsoq. Tassaavorlu tyskit aqqartartuutaasa ilaat sorsunnersuarmi siullermi 1914-imi 1918-imi pisumi pisimasoq. Sorsunnersuaq siulleq taanna qaangiukkiartungaalersoq 1918-imi aasarisseruttortoq. Juulip naggataani tyskit sorsunnermut ministereqarfiat nalunaaruteqarsimavoq. Aqqartartoq U-65 ajunaartutut isumaqarfigineqalersoq ilisimatitsissutigalugu periarfeerutivimmat. Nalunaarut taanna imminit tupinnartuunngikkaluarpoq, tassa aqqartartut kivisitaallutik periarfeerussat ikinngereeqimmata. Taamaattorli U-65-ip periarfeerussaanera tutsiummat tyskit ilarpassuisa annilaarutigaat uulikullasutigalugulu imaakkamiaa. Taamanikkut sorsunnersuarmi siullermi tyskit sorsuutitik aqqartartut isumalluutivissuaraat. 1917-imilu aasakkut nutaanik aqqartartuliortitsipput. Minutsit affaa qaangiutinngitsorluunniit aqqarsinnaasunik. Qaartartorsuarnillu immap iluatigut igeriuttakkanik tallimanik usisinnaasunik. Tassalu 1916-imi Jyllandip kitaani immami Nordsømi tuluillu sorsuutillaramik ajorsartitaarujussuarlutillu sorsuutimik ilarpassui tyskit annaagamikkik aqqartartut kisiisa isumalluutissarilersimavaat ajugaasinnaassagunik taakku kisiisa neriuutissarilerlugit. U-65-ilu taanna aqqartartuliaasa nutaat tassa ilagaat. Kisianni taanna aallaqqaammulli allaanngilarooq perloqqusaanermik qulangigaq. Sananeqaleruttortoq umiarsualiorfissuarmi atortuisa quassuttorsuit ilaat nakkarpoq. Sulisut ilaat marluk nanerlugit qilaanngarlugit. Tamatumalu kingunitsiaannanngua sulisut ilaat allat pingasut aamma toqupput aqqartartuliap maskiinaqarfiani qaartoorneqarmat. Naalagaa upperisapalaanik upperisaqanngivissuugami ajunaarnerni tamakkuninnga soqutigisaqanngikkaluartoq U-65 inuttassaat allat isumakuluttorujussuanngorput. Pisimasut tamakku naasaajutillugit sumi ajortumik pisoqarnissaanik ilimasaarutitut isumaqarfigalugit. Aqqartartuliaq taanna inermat singinneqarpoq sumik pinartortaqanngitsumik. Kisianni siullermeerluni suli aqqanngitsorluunniit nalaataqarnerliorfioreerpoq. Aqqasamaalerlutik naalagaata kiffami ilaat naalakkerpaa qaqilluni aqqartartoq qaava misissoqqullugu. Qaqititaq taanna utaqqigaluaramikku takkutinngileqimmat qaqillutik alakkariartoraluarpaat ujaarigaluarlugulu taamak taamarluinnaq periarfeerutivilluni tammarpoq. Pasitsaappaalli imaanut tingiinnarsimasoq immaqa ersigisaqarluni annilaangagisaqarluni. Naalagaalli naalakkiivoq meterinik qulinik itissusilik tikillugu aqqarnissaminnik aqqarpullumi. Iasilalli 10 meterinik itissusilik tikikkamikku aqqartartoq unitseriaraluaramikku killinngitsoorpaat. Aqqartartoq kiviartortuarsinnarpoq. Atlantikorsuup ilaani nunamut ungasinngitsumi naqqannikkami aatsaat unilluni. Naalagaat soorunami erniinnaq naalakkiivoq puiartorniarta, sunaaffali ajornaallak. Immap naqqaniit qangattanngitsuuginnaqaat. Pigaluaramik, pigaluaramik nikeriarneq sapivipput. Nalunaaquttap akunneri qaangiussorput. Inuttaalu annilaangaleraluttuinnarput. Aammami aqqartartut ilua silaannalussigaluttuinnarmat. Atali nalunaaquttap akunneri 12 qaangiussimaleriannguallartut. Aqqartartoq isumaminillusooq immap naqqanit kaanngarpoq. Qummukartuarsinnaleriaramilu pueratannguarpoq. Soorlulusooq isummi naammagileramiuk aatsaat taama pisoq. Maskiinani naalagariunnaarlugu kiviartuinnarnera. Immallu naqqani uninngarujussuareerluni aatsaat puiartulernera. Eqqumiippallaaqimmata amutsivimmi amullugu suna tamaat misissoqqissaarneqaraluarpoq. Nassuiaatissaasinnaasumilli nassaartoqanngilluinnarpoq. Taava misileqqinnialerpaat tamatumuuna qaartartunik sakkussamaaserlugu. Qaartartut taakkua tallimaasut ilaat inissaminut inissinniarneqarnermini qaarpoq. Inuttaasat ilaat tallimat toqullugit. Toqutaasullu taakkua arfinileraat sakkutuut naalagaaraasa ilaat aqqartartormioqatiminit assut nuannarisaasoq. Toqutaasut taakku ilisaareersimalersut aqqartartoq suli amutsivimmiittoq. Ullunngooq marluk qaangiussimalersut. Sakkutuut ilaat qaavaniilluni ersiorpaloqaluni suaartarpalulerpoq. Sakkutuut naalagaaraat taanna takkuttoq suaartaatigalugu. Aqqartartup qattunersaliartaani qeqartoq unnerlugu. Sakkutuut naalagaasa ilaat nukingiinnavik qaqigaluarpoq. Aliortuarli taanna taama taamarluinnaq. Suaartaqisup aappaa kisiat inussiaraa. Taassumalu uppernarsarpaa sakkutuut naalagaaraa ippassaaniummik ilisaasoq. Ilumut takugitsik saninnguaminni qeqartoq. Pisarnermisunngooq tallini sakissaminut paarlatsillugit nakkukkaatik. Aqqartartut naalagaata soqutiginngilai. Piumasaarsuinnartutut isumaqarfigalugit. U-65-ilu avalaqqippoq. Angalaneralu taanna sumi pinartoqanngilaq. Pilersaarut naapertorlugit naammassineqarpoq. Tuluillu umiarsuaataasa ilaat pisaraat kivisippaat. Inuttai tassani oqiliallallutik, eqqissiallallutik, imannak annilaangajunnaameeruttortut aqqartartoq qattunersaliartaani nasittoq nilliaatigaluni aqqartartup iluani aterpoq. Takkuteqqippoq, tappikaniippoq kisiat nipigalugu. Naalagaanersaata tullia nukingersinnaanani tamaat majuartarfitsigut majuarami qattunersaliamik qaqeriallartoq. Illit takornarnaqaatit. Sakkutuut naalagaaraat taanna toqoreersoq. Pisarnermisunaasiit tallini sakissaminut paarlatsillugit qeqartoq kisivimmi nakkulluni. Taava naalagaanersaat tullini malisukaannavillugu puttuppoq. Puttuniariartorlu aliortukkap taassuma taanna qiviarpaa. Kingunitsiannguali qeqarfimminit nikinngivilluni aanngariartuleriannguarluni taama aanngarpoq. Soorlugooq pujumineq alikkartoq. Aanngartorlu aatsaat silattuaqilerlutik pilerpaat qattunersaliami Nasittup aappaa uppeqqasoq taartissimalluni ilisimajunnaarsimalluni. Tamatuma kingorna U-65 tuluit umiarsuaataannik marlunnik kivisitsereerluni angerlamut aallarpoq. Naalagaalu tikikkiartuutaa Tysklandimi sakkutut imarsiortut naalagaanersaannut allappoq pisimasut tamakku nalunaarlugit. Tikiffissartilli umiarsualiveqarfik Brooke tuluit timmisartuisa qaartartunik nakkaatitsiffigimmassuk pulasinnaannginnamik avalaqqiinnarput. Ullualuillu qaangiuttut saassunneqarnermi nalaani naalagaat taanna toqutaavoq. Kisianni allagai nassaarineqarput kaasarfimmiorigai. Sakkutuullu imarsiortut naalagaanersaannut qaatiguuliugaammata tassunga inussaannut apuunneqarput. Naalagaanersalli taassuma allanik isumakuluuteqaqigami aqqartartuutimilu ilaa 12 periarfeerutereersimalermata allagarsiani taakku imannarsuaq soqutiginngilai. Taamaattormi U-65 inuttai killisiorneqarput. Oqaluttuaallu allakkanut uppernarsaataammata palasi aliortugaajaasartutut nalunngisaasorooq U-65-imut ikitinneqarpoq. Aliortugaajaagaluarnerali iluaqutaanngivissimavoq. Tassa aqqartartoq taanna avalaqqissimalersoq aliortuaq takkuteqqimmat. Aqqartartullu naalagartaarigalua allamut nuutsinneqarpoq. Sakkutut imarsiortut naalagaannik allamik imaannaq ersilersussaanngitsutut ilisimaneqartumik kingoraarteqartillugu. Tamannali aamma iluaqutaanngivippoq. Aliortuaq aqqartartup qaaginnaani piunnaarluni iluani aamma takkuttalerpoq. Aqqartartullu inuttaasa ilaat silappiilerlutik silanngajaartunngorlutik imminorput allallu imaanut tingillutik pisarlutik. Inuttaasullu nutaat allaat takusalerpaat aliortuaq taanna aqqartartormiut siniffiisa nivingasut akornanni angalaartoq. Inuttaasullu ilaat periarfissarsigaangamik kiisa qimaasalerput. 1918-imi juuni qaammataaleraa tyskit nalujunnaavippaat sorsunnersuarmi ajugaasinnaajunnaarnertik. Taamaakkaluartoq U-65 aallarteqqippaat tamatumuuna iluatsitsiumaarsoralugu. Nutaaginnavinnillu inuttalersorpaat inuusuttunnguanik naalagaat kisiat allamik taarsernagu. Aqqartartoq taanna U-65 taamanikkut tassa aallarami periarfeerutivippoq. Sunaaffali suli tupinnartortassaqarluni. Tassa Amerikamiut aqqartartuutaasa ilaata naalagaa qaammammi tullermi juulimi nalunaaruteqarmat aqqartartoq aseruatsersimaqisoq siumoritsik. Siuanilugooq takullugu angut tyskit sakkutuuisa imarsiortut naalagaaraat atisalik siuani qeqartoq tallini sakissaminut paarlatsillugit. Qanillattorluguli ornitsillugu aqqartartoq taanna tassanngaannarujussuaq qaarluni sequmissimavoq kivillunilu. Siuani qeqartoq taanna aamma morsugussaalluni. Tamatumalu kingorna umiarsuittaat allat inuttaasa takusataannarpiaq siumortarsimavaat. Taavalu Kattatsi Ludvigsenip allaaserisaannik maannakkut naggasiuteqassaagut. Taanna nammineq misigisimasani aamma qulequtsersimavaa atorfissaqartikkallarpara. Meeraaninni napparsimavigatsuusimavunga. Ullullu ilaanni annerisaqarnangalu nukillaaraluttuinnarlunga kiisa illermi makissaaginnarpunga. Juumoorput ilungersortuaraluarpoq ajoqutigisinnaasannik, nassaarsinnaananili ikioriarfissaqartinngilaanga. Kiisa qaammat sinnerpara nukillaarluinnarlungalu. Kiisa ingissinnaajunnaarpunga. Nissukka tallikka ilami allaat niaqora massiimisissinnaajunnaarlugilluunniit. Anaanama ikiunngippanga iisisinnaajunnaarlungaluunniit. Suna tamaat naammaginalerpara. Nalunngilaralu ullut amerlanngitsut qaangiuppata toqusussaallunga erinigiinnalerparalu. Sunaaffami Juumuup ilamalu toqutsiariinnaleraannga. Ilami allaat anaanama sunaaffa toqungasissakka nipaatsumik piareereersimavai tiguinnarianngorlugit. Ullullu ilaanni pisoqarpoq. Tassa nunaqqatitta ilaat Chicagollimmi silulisimavoq. Unnulersorlu taarsilluni atitsinni nunaqqatigiit neqilerisorsuupput. Ilagullu tamarmik aniasimapput nukaralu pisinnaanngitsoq kisitta qimalluta. Anileramik qulleerannguaq kisiat ikumatippaat aarlerinarunnaarlugu. Ukulumi qimatat aappaa naalungiarsuk aappaa aalariarsinnaanngitsoq. Taavali matu ilorleq arriitsunnguamik mapperiartulerpoq. Iserpullu inuit pingasut. Siulleq siuninnguannut pivoq, ilisarinngilarali. Taavali oqalerpoq: Tassa massakkut aavatsigit. Paasivaralu toqu erinigiinnalersimasara uannut maanna nalliuttoq. Ilami ilannut ingammik anaanannut asuli nanertuusuinnanngorunarama naak taamatut eqqarsaateqanngivissagaluartut. Taavali misigilerpara illup ilua qaammariartulersoq. Paasivaralu kilo qulaaniit qaamaneq annertusiartortoq. Kiisa ingianarpallaaleqimmat isikka sikorniimisiinnarpakka ilami isinut kanginngunarnermut. Allamik takusaqanngitsunga qaamanersuarmiit nipi tutsiuppoq. Massakkut tigunngikkallassavarsi, atorfissaqartikkallarpara. Kingumullu qaamaneq sakkukilliartulersorlu taakkua inuit isersimagaluartut arriitsumik taamak anipput. Kinguninngua ataataga allallu inuit nukingiinneq isaapput. Sunaaffa ikuallaleratta illup ilua qaammarpallaaqimmat arpaliukkaatigut. Qujanartumilli paasivaa ikuallalinngitsugut. Qaamanersuarli tupigaat sunaanersorlu nassuiaanneqannginnamik paatsiveqartinnagu. Aqagukkut ullaakkut iterpunga niaqora avatikkalu tamaasa aalatissinnaanngorsimallugit. Aqaguagukkullu meeraqatittut allatuulli nukittutigalunga peqqitsigalungalu arpattuinnanngorpunga. Tamatuma kingorna 1976-imi ajoqinngorlunga allagartassara tigugakku allat eqqaanngilakka oqaatsit uku: Massakkut tigussanngikkallarparsi, atorfissaqartikkallarpara. Kattatsi Ludvigsenip tassa misigisalikkersaarutaasa ilaat. Tassalu aallakaatereerparput taartalernerani taama qulequtalik. Kattatsi Ludvigsenip KNR-imut nassiussimasaa Ulloriannguaq Christiansenimit 1991-imi atuarneqartoq.